Non, Isa. Voilà. Félix, je te filme. Pas ton cul. Ah non, je peux pas. Isa. Ouais, bah. Doucement. Fais attention. Non, non. Elle sait que je maîtrise pas, tu vois. Là, des fois, il y a un chat qui fait peur. Attends, Isa. Je vais mettre pause. Tu ne vois pas débarquer, mais il débarque. C'est ma poupine. C'est moi. Je te double. Ah non. Double. Non, non, mais arrête, je peux filmer. Je vais me casser la gueule. Ça, c'est un cimetière, ils ont.